Ado ngecek jo akak tu. Nyo tu lah pasang je henna jo urang, yo. Nyo talambek baliak. Kami susun ganti Dari mana lagu ini? Eh, Peten. Kapado nan basamo. Randai dimulai. Anyo lai. Kami nan dari Sungai Kalai, anak dari Ampek Koto, payuang sakaki idamakan. Sungguah di lingkuang cupak Di Sungai Kalangan kami, kampuang di Langkah untuak lai pakaian diri, nan dek lazim dikayai juo dunia. Anak samo Arak alai yang ade nan pandai. Salam lah jadi Lucu lah kata anak. Sadang kanak lah puntiang di ulu sarato pati di ambalau. Tacampak kosiak ka siko. Iyo. Sungguah mandapek tali taguari alanya tu baenggeran Nak cabiak ka sarung ni, ya. Sabar, kain, Mbak. Iya. Saedar jaleh lala anu bakato. Mantap lu. Tu, Kak, tinggalnyo. Oh, Tuhan nan baiak budi, nan arih nan bijaksano. Di mano salah di siko, Tuhan, bana salasai itu sajo. Pado wakatu iko kini, di mano salah pado bintang, urang Kinangah Cahayo Bulan, tarang dek indak bak nan lamo. Apo ko sabab karanonyo? Cubo tarangkan pado ambo, apo sabab dek baitu? Ratak tak rago tadaguah, Tuan, pacah tak rago tatimpo. Ambo sangko paneh sampai patang, kironyo ujan tangah ari. Raib tasimpan eloklah kambang, supayo sanang dalam hati. Dek kanduang saedar janilah, sibiran tulang nan kanan. Indak do salah di si Koci, Diak, panang nak suruik ka kumparan. Apo sabab dek baitu? Tantangan diri badan ambo, Diak, iyo bana bak kato urang. Dek bari, kanalah diri. Dek untuang, runuiklah paham. Garak kok jadi aia mato, Diak, tantu takadia ditangisi. Apo sabab dek baitu? Tantangan diri badan ambo, nyato tadagak ka urang kampuang, tacinto ayah kanduang diri. Aluran diri baliau tu lah masuak bilangan urang tuo. Kok timbua sakik, nguluah paniang, sialah urang ka mancarikan ubek, itu nan marusuah dalam ati. Namun batonyo lai kini, Diak, bak cincin lakek di jari, kini lah patuik kito ungkai. Jikalau umua samo panjang, babaliak ambo kamari, bak ayam pulang ka pautan. Danga dek adiak ambo katokan, simakkan bana maknanyo. Kok tak mancinto pado ayah, balun patuik kito bacarai, dek rindu sadang bajurai. Barilah ambo izin rela, Diak, namun sayang indaklah ungkai, kato bana samo topacik. Ondeh Tuan kanduang ambo, rindu nan sadang bajurai, baso bakawo ka dapek. Ka Tuan bawo bajalan jauah, ambo tak suko ditinggakan. Iyo bana bak kato urang, bak suntano urang balayia, karam biduak samo baranang. Tuan pacinto korong kampuang, lah patuik pulo ambo manjalang, dimintak izin jo rela kapado ayah kanduang kito. Aluran ampang limo cakak kawan, panyamun nan barampek, panyamun di Gunuang Kelok Tujuah. Nan disuruah bajalan-jalan awak, sampai ka Kuok, ka Bangkinang, taruih ka Salo Aia Tirih. Sanalah tampak nan tacubai. Oi, malang lai, sananlah tampak nan tacubai. Pai 80 urang nonton. Masa? 80. Oi, mamak kanduang ambo, papasan dagang nan piatu. Pado wakatu iko kini, Mak, tantangan diri badan kami mulo manghadap pado Mamak. Aluran diri badan ambo, Mak, nyato tadagak korong kampuang, tacinto ayah kanduang diri. Aluran diri saedar janela, inyo tak suko ditinggakan. Baa pikiran ati Mamak, ambo arok bunyi nak kumbali. Oi mudo panimbang dunia, sumangek luak 50, mudo rarana koto nan ampek. Mandanga andai jo panimbang, tasirok darah di dado, bapucak alam katujuah. Sabab ka baa dek baitu. Intan ambo sangko, mudo ambo sangko, intan mutu, ubek pananga sangko ati. Gadang arok ambo dahulu imbang, kini ka jadi buah tangan. Imbang tacinto korong kampuang, tadagak asa mulo jadi, nyato talatak di tampeknyo. Tasuo bak andai urang imbang, buah pantun urang di Minang. Satinggi-tinggi malantiang imbang, suiknyo ka tanah juo. Sajauah-jauah bajalan nak, korong kampuang kana lah juo. Aluran diri saedar janela, nak samo pai jo panimbang, isin jo rela dari ambo. Tapi samantang pun baitu imbang, mananti panimbang sakutiko. Nak kanduang badan dek ambo, saedar janela nan jajatan, intan gumalo kampuang dalam. Pado wakatu iko kini nak, tantangan diri badan kau, pegang nasihat dari ayah, limbago sipaik parampuan. Duduak di kampuang nak babanso, nak tagak di medan nak barupo. Muluik manih ko kucindan murah saedar, baso baiak bak gulo di bibia. Namo bagara bakucindan nak, tapi di ampek nan sadang elok antaro murah dengan maha. Tibokan budi ka tajua saedar, rusuahkan paham ka tagadai, parik budi pataguah iman. Kalau parampuan tak bariman saedar, bak rumah indak bakunci, mudah si jahek mamaling. Umpamo biduak tak bapidoman nak, biaso sasek palayaran. Limbak nan daripado itu saedar, usah panagak tapi labuah, jalai panurun nurun sanjo. Kok bajalan di malam ari saedar, carilah kawan urang tuo, ka tapak tahu bagudelan. Kok tibo di tangah rapek nak, di galanggang mato urang banyak, caliak nan usah dipalia. Kalau batamu jo nan mudo nak, pandang salewai manantukan, sapo jo andai nan bapaham saedar, taguah jo budi sopan santun. Usah batumbuak pamandangan nak, sabab kan baa dek baitu, tasuo kato papatah, buah pantun urang di Minang. Di ma lah disalai palito nak, di baliak talang nan barapi. Dari ma lah datangnyo cinto saedar, dari mato jatuah ka ati. Oh. Cinto kok maruntuah iman saedar, tumbang tampeh tiang budi, iduik santuso ka digadonyo, mambuek jalan ka narako, ayah tak rela tantang itu. Limbak nan daripado itu nak, cilako parampuan ayah bilang, adolah tigo parakaro saedar. Nan partamo, parampuan buluah talang nak, batareh tampak dari lua, diliek ka dalam lapang sajo. Kok hanyo di taman rami saedar, di galanggang mato urang banyak, lai damuik, lai barek bibia, rundiang bamatan ciek-ciek. Tapi kok tibo di nan lanang saedar, amuah dianduak tak basarat, budinyo data bakatikia nak, pahamnyo bulek bapasagi. Kok pandai mudo marayia nak, amuah dianduak tak bajanji. Nan kaduo, parampuan alang-alang nak, tinggi basabab dek kulindan, samaso basayok rimbun saedar, sakotu baikua panjang, malenggang-lenggok di udaro nak, putiahlah mato urang mamandang. Tapi kok tibo lai masonyo nak, siang jo malam lai baganti, iduik ko nyato batakadia. Kok kutu banang nan sahalai saedar, badan talayok hanyo lai. Dek lamo dipusiang ribuik nak, lah luruih sayok nan rimbun, lah abih ikua nan panjang, tinggalah bingkai pariang masiak saedar, sarimi paniang tak barago. Itu parampuan tinggi ati nak, kutiko babintang naiak, ati tinggi, ragu ka kuduak. Laki pui bakampia garam nak, lah bak pinang duo nak, tinggi ati baitu juo, usah kau pakai nan baitu. Dia putar-putar ya. Nan katigo, parampuan kumbang jalang saedar, maranguang ilia jo mudiak, badendang kiri jo kanan, inggok nan dari tangkai ka tangkai nak. Kok tibo panggilan dunia saedar, urang baralek cancang tindiak, sinan taginyang parampuan jalang. Walau nan sadang indu paniang nak, nan jalang sihat sabanta tu, lalu mamakai anyo lai saedar, dipakusuak badak jo kusulan, dipakai sitilon jo pamade. Takanak pakaian sasek guntiang nak, potongan caro bangso barat, patuik basaok tak basaok nak, patuik babungkuih babagaikan. Nan rancak di mato karanjang nak, Indi. Indi. Bajalan malam tak basuluah nak, galik manampuah rusuak labuah. Tapi kok tibo lai masonyo nak, Malam Jumat, urang mangaji di musajik, manantukan halal dengan batal, manjalehkan sunat jo paralu, mangaji mantiak jo ma'ani. Nan jalang damam sabanta tu nak, mato luyu, kuok barapi, setan bajuntai tantang kaniang. Usah kau pakai nan itu nak, kalau kau pakai salah satu di akhirat, saudara yang tunggu. Nak kanduang badan dek ambo, saedan jendela nan jagatan. Sagalo iman nak nan taunjuak nak, simpan di dalam aneh janiah nak, latak satantang rangkai ati. Di nan sakarang iko kini nak, sakada itulah dahulu nak, isuak kan ayah samo jo, kok lainnyo Tuhan mangizinkan. Manolah ayah kanduang ambo, sangkutan untuang lahia batin. Sagalo imanaik dari ayah, ambo pacik di ganggam arek. Satitiak ambo jadikan lauik, yah, sakapah ambo jadikan gunuang. Indak ambo lupokan salamonyo, alah ka sanang ati ayah. Nak kanduang badan dek ambo, saedar janela nan jajatan, intan gumalo kampuang dalam. Mandanga andai jo saedar, sanang rasonyo dalam ati nak, sunyi di dalam kiro-kiro. Oh mudo panimbang dunia, tagak badiri sakutiko. Panimbang dunia, pado wakatu iko kini, tantang diri badan pamimbang, imbang tacinto ka urang kampuang, tadagak asa mulo jadi, nyato talatak di tampeknyo. Limbak nan daripado itu nak, ganggam nasihat dari ayah, pacik ditaruah taguah-taguah. Anakku ka bajalan jauah, malam manampuah kelok dengan liku. Satibo ka di sanan, eten di gunuang kelok tujuah. Patahlah rantiang tigo patah imbang, minumlah aia tigo raguak, di sanan gali rampanyo. Di nan sakarang iko kini nak, ka tando izin nan mo. Lai boleh rabuak, Mak. Rabuak? Rabuak tukiak api. Rabuak tukiak api? Iyo. Oh, ndak. Ah, di siko kami ndak manggaleh rabuak. Jadi, mudo manggaleh rabuak. Manggaleh rabuak, Mak. Oh, rabuak tukiak api. Iyo. Lai cukuik sadonyo. Ai. Ma tukiaknyo? Eh, tombol dia, Mak, ndak. Oh, ndak, ndak. Kalau tombol dia, Mak, awak keluaran. Ah, iyo, iyo. Ah, dek. Mau tunjuk mambali rabuak. Ah, tu ai. Aruih jalan luruih tu ah. Basobok karambia buntuak ka luruih. Caliak lah tunjuk urang ka ma jo ang mancaliak. Wah, tampuah lah baluruih tu ah. Ah, tu ah, tampuah lampu tu ah. Ado tabek sini, masuak ka tabek tu. Di tabek tu ado urang mambali rabuak. Jauah, Mak. Eh, indak, tu, tu. Ah, lagi lampu nampak tu ah. Dah jauah, nah. Ka ma jo ang mancaliak, wak ang. Makasih, Mak. Ka ma jo, pai, pai, pai. Biar aku aja kembali. Namun batunyo lai kini, Mang, ka tando izin ambo malapeh, iko lah pulo isinyo nak, kabakak anak di jalan, ka tungkek timbang bajalan. Sakali ko lah, boleh sampai 250 nonton. Ayo, kabalian ka bajalan, anak e salamo luakan, saningan bandua pintu tapi ko iyo kalian ka bajalan. Yuk, ambiak lah. Panik tu. Kita lagi urang randai ko nak. Koto nan limo tinggalah sayang, payo aku maimbau juo disaru asa lemu. Saedar bajalan dek Panimbang, manampuah binatang rimbo rayo, kelok lai tujuah hutannyo duri. Jalannyo buntu, lurahnyo dalam, samak sameton dagurai, daerah Pangkalan Koto Baru. Pangaja ayah nan mudo gangam, kato sapatah nan dipacik, samo maanyarah lekenan satu. Kelok tujuah Gunuang Balipek, ngarainyo turang, jalannyo lamang, samak sameton dalam lurah. Sampai 300 itu. Terus 10 lah boleh banyak. Sampai 300. Heeh. Daerah nan lain kan, tagih nan lain kan. Iya. Semua jual TV. Panyamun nan barampek, nan babalah, inyiak barantang, lama ari mantan tanah. Hai, jan mangala inyiak barantang alam. Kapalo samun manyamun, wek gunung. Maicuri buah daratan, batulang tungga bajangik kaba, manahan sapik dengan guntiang. Pandai baulam basi mata, manggotok batu kalantiang. Makan. Ka padang nan tak baliku, ka lurah nan tak baraya. Pandai mambo suruik, malapek sakayu kain. Gotok batu. Hai, mano dagang laku? Hai. Ini mau. 5.000 lah. 5.000 lah. Ah, tu nah, Nyek. Dah mangarik, dah, dah, Nyek. Datang mandaki, nah, tu. Oh. Ah, apa iyo itu, Nyek? Garak mangarik, garak tibo. Nah, itu, Nyek. Datang mandaki, nah, datang. Iyo, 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 iyo. Ah, rata-rata lah, Bun. Manggarak ka balaki. Iyo. Mandaki ka bulu-bulu. Mandaki ka jari manih. Iyo itu. Iyo, iyo. Biaso garak mangarik gitu itu. Ah, itu dah. Tando itu, Nyek. Kalau manggarak di ampun kaki, iyo, patando ka tasabuang. Indak buliah taruang, indak buliah mota. Ah. Kalau mandaki di ubun-ubun, patando kito ka manjunjuang. Nan ringan bareknyo. Tapi nan barek, nan ringan bajunjuang. Oh, lasuang inyo. Ah. Kalau mananti tarimo ni, patando kito ka manarimo. Nan biaso di Gunuang Kilo Tujuah ko, ameh urai intan padi, pungo jo isinyo. Ha. Ini ado ka tarimo. Ado jo cakona baru dang bunyi. Ha. Kami kan batigo. Ha, iyo. Ha, balah. Oh. Nan tuo balimo biru, maliang tadahulu, tabuang ka pangka ulu, agak lawang indak baibu. Nan tangah balimo itam, maliang saikua induak ayam, tabuang ka balasiam, tak pucuak tak diulam. Iyo, iyo, iyo. Lalok dalam. Ha. Basuah muko jadi garam. Ha. Babini jan nak jasam. Dilawi dalam garam. Oh, itu aja. Nan bunsu balimo cakap. Iyo. Cakap pati, cakap ka bawah, cakap mamikir, cakap mancari nan sasuai. Jadi, inyo kamanyo? Kamanyo nak ado manampak? 15 ari nan lampau, iyo, inyo kan ambo suruah bajalan-jalan. Iyo. Mancari-cari nan sasuai. Ka Bangkinang, ka Salok, ari kini. Kini ambo suruah jalan-jalan. Amun janji inyo baliak ari kini. Cubo etong dulu ni. Iyo lah pas ari ni. Lapek-lapek limpiang, ajik-ajik kalamai, dulu kami pado Jumat. Pas tangah bulan. Dulu kami pado Jumat. Dulu Jumat pado Sabtu. Di mana ni? Lu janji ko baliak ari kini. Tapi kito nanti, yo. Ah, iyo. Ini nanti di pondok. Di pondok apo nanti? Ah, ambo nanti. Ah, pandangi lawan, santuang kawan. Ah. Jan piambang dak katuang guru. Lah. Lawan beribe. Beribe. Wow. Ah, ada tipu. Nah, saya ikut ni. Ah. Kok beribe je, bro? Kurang apa ni, bro? Limo buku. Tu siapa? Ambo mambawa kaban, ye. Balari dari sana. Balari. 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 Jadi, Pak Brimo, langsung sajo tanyo. Ah, iyo, iyo. Ah, kaba Brimo. Ayo, Brimo. Ah. Iyo, babali-bali. Iyo ni, Brimo. Awak ka batanyo. Kok tanyo, awak tanyo. 15 ari nan lampau. Ah, iyo, iyo, iyo. Brimo kan ambo suruah bajalan-jalan. Ah, iyo. Batua, iyo. Sampai-sampai kama, lai ado tampak, lai ado tabao. Ah, kabakan ka kami. Oh, batangan. Ah, tu. Tanyo. 15 ari nan lalu, ha, ambo kan inyo suruah bajalan-jalan. Iyo. Sampai kama, sadang dima, a nan tampak, a nan tacuai, batarangan. Yo. Yo, biasa. Ka Kuo, ka Bangkinang, ka Salo, aia siri. Tasuo indak kanyang, sapiriang indak abih. Nasi tasuo, barantah tabukau. Iyo, tu nyo. Sigadubak, sigadabiang, marusuak katigo. Ciek ampek, ciek ariang. Ampek, ampek, ampek. Ampek limo manarangan dak buliah jaleh. Ha. Lah maklum, ampek limo kancang ka salero. Ha. Akhirnyo pulang ampek limo baliak. Lah. Ka Kuo. Ha. Itu mangantuak jo ampek limo. Ka Kuo. Ka Kuo, ha, ka Kuo, namo nagari tu. Ha. Ka Bangkinang. Ka Palembang. Ha. Bangkinang Palembang. Alah. Ka Salo. Aia kiri. Nah, aia pipisnyo. Aia kiri Palembang. Nanti itu yo pasuak. Ha, Salo aia kiri. Indak sama nan tasuai tu. Babaliak ambo kamari. Ka pasa rami, Bik. Ah. Iyo, pasa rami, Bik. Rami situ pasa tu. Ah, ado tapi ka Bangkinang. Ah, satibo ambo di Bangkinang. Ka sampai ka toko Amirullah. Baik tahu, Bik. Bamelek, Bik. Bacak, banomor. Banomor. Toko Amirula, dagang rupa-rupa. Ah. Baju sampai sewa. Wah. Ada memang. Amirula ko bakato-kato ka anak. Ah, katonyo. Anak kan iyo ni. Ai, katonyo. Apo katonyo bali? Ah, katonyo. Kok iyo imbang ka Payokumbuah? Eteh Gunuang Kelok Tujuah. Patah Rantiang Tigo Datiak. Aduh. Nyo bilo ka lalu? Nyo ka lalu ari kini ko nyo. Jam bara nyo ka lalu? Yo ndak lamo leh. Yo mukul. Lewat tu lah. Yo, Bung. Ini apa lagi? Yo. Ada itu, lo ka pulang, awas pa gitu sampai. Lah, tanya. Alam limo. Iyo, Nyek. Lah, Nyek. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, Nyek. Ai, limo. Tumbuak palimo. Tumbuak limo. Tumbuak. Areh. Deh, ni, oi. Jadi, awak ajak Inyiak. Mangari ajak Inyiak. Ndak ajak Palimo Biru tu. Oi, apo tu? Ambo limo itam boleh ni? Ayo. Pai dah lupo. Dah. Lamo iku ado ni. Jadi. Yalah. Oh, oh. Manggawi palimo. Tosek palimo iko nah donyo ni ah. Oh, nai mati ni. Ni, ni, ni. Iko, iko ni. Rosak ongok di Inyiak, sumek lubang napas jenguk. Ayo, ayo, limo le, dong, indak ado deh. Ambo jadi, Nyiak. Iyo. Lai mambao dari peten. Cubo di siko. Lai. Ha, cubolah. Jaleh cubo deh. Iyo, dong. Tengok ke ini. Cubo, Nyiak. Ko, ongok sasak ko, Nyiak. Ah, lah. Lah tambah tuo juo, Nyiak. Capek lah pinggang lah, mudo duo. Gigi lagi. Ha, tingga ka rumah aja lah, Nyiak. Lah, Nyiak. Ha. Ha, ha. Nyiak, oi, lain sari ado, Nyiak? Ayo, tu. Aku, ah. Ha. Alah. Ah, alah. Nyiak. Ha, ha, ha. Nyiak, jan, Nyiak. Jan, Nyiak. Ha, alah. Ko babukak, Nyiak. Ha, iyo. Ha. Iyolah, ai, pokoknyo. Ah. Badorok, Nyiak. Badorok, Nyiak. Lah samo kito, Nyiak. Lah, lah. Lah, ado untuak kan? Ado untuak kan? Ha. Kok batanyo sabi raso. Yo. Kok siko Inyiak lai iduik. Yo. Kok pangoruak sabi gawuang. Ha, tu. Ilmu, ilmu. Ha. Ndak, ndak omong iyo bali mola. Ndak ado, ndak ado, Nyiak. Mati Inyiak ko jan. Orian apo Inyiak jo kami? Yo. Ilmu, ilmu deh. Syaratnyo ado ko bali mua. Ha. Nan pakai kasih, nan pakai sayang, ado lupo. Oke. Jaleh baiak, Nyiak. Jaleh baiak, Nyiak. Lamo, Nyiak. Sabanta, yo, nan bakeh kasih, nan bakeh sayang, ari lupo sabanta. Iyo, nak lupo kaji. Eh, sabanta ni, ah, sabanta. Alah. Ado kuliah ni ndak buliah. Iyo, inyo diulang pulo kato ambo tu. Ah, turuik duo nan kuli. Ah, iyo, di. Lah, dimulai dengan bismillah. Dimulai dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Kutuikkan bumi tampek diam. Ujuik bini tangah malam. Ah, kutuikkan bumi, wah. Indak, kucuik. Kucuik. Ah, lah. Ah, komang, tadi kucuik, eh. Ah, lah. Ayo, sok dulu. Lah, dah. Kucuikkan bumi tampek diam. Kucuik bini tu bakolom. Indak kucuik, dia boleh mau. Kucuik. Nah. Kucuikkan bumi tampek diam. Kucuikkan bumi tampek diam. Aku lah kaduo dah, lah. Lah. Sampikkan alam tampek tagak. Bau don lah. Ni dia paling. Sampikkan alam tampek tagak. Ndak bau goni bakeh dadak, ndak deh. Bau doni, goni bakeh dadak. Ah, tampek tagak, oboh, sampikkan. Ah, lah. Lah. Sampikkan alam tampek tagak. Sampik. Sampik. Lah. Ulang baliak. Lai tarang ah, baliak. Sampikkan alam tampek tagak. Sampikkan alam tampek tagak. Lah, aku jadi baco duo lah. Iyo. Ai. Iyo. Alah, jangan cari, dia beri. Ah, banyak, banyak. Angkek dulu. Angkek dulu. Dah. Nambah kolom kali ni. Nambah kolom. Iyo, ndak, ndak. Itu jan mancaliak, kau cakap mati. Di ma ambo cakap ni? Tujuah. Raso diurai aia rimbo je urang ni, eh. Aduh, aia, aia. Kini baru. Hah? Lah ka tibo ni, nah. Ah, yo lah, tibo ni. Kau tak tahu lalu ko dah. Ah, lah. Lah. Ah, duo di ateh, duo di bawah. Kalau urang, ur, ur. Kalau harimau, aum. Ah, kalau kandiak, ah. Ah. Oh, ah. Jalan tujuah kuniang barampek. Sapakek panyambun nan barampek. Nanti dah. Ya. Hei! Kami pasanyo danguang-danguang, ari nan sadang pukul 2 kami baanak manekalang. Tanah tak andai, si panyamun tasabuik sambah. Tibo di Gunuang Kalatujuah. Angin. Gunung Pandan. Oh, Tuan Pamimbang Dunia, kito lah tibo di siko, iyo di Gunuang Kalatujuah. Elok basiap kito kini, etan bak cando urang panyamun. Diak kanduang saeda janela, kana pitawek dari ayah. Patahlah rantiang tigo datiak, Diak, minumlah aia tigo daguak. Kok iyo nyo itu urang panyamun. Hai, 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 hai. Hai, urang mudo, dari mano, handak ka mano? Siapo gala, siapo namo? Cubo tarangkan pado kami. Capek, Tek. Capek, ang. Malah mamak nan barampek. Asa nan diri badan ambo, Pamimbang Dunia ang imbaukan. Kami nan dari Kuok Bangkinang, anak ka Lanah Payokumbuah, mamak saurang panyantun, lapehkan kami dari siko. Hei, urang manyantun dalam pokok, sagalo rato nan bawa tingga ka siko, tingga pado eta bapanjang. Hai, urang mudo, ado nan bakala palimo. Nan pokok sagalo arato nan bawa tingga ka siko. Urang mudo nan baru tibo. Ambo bakala palimo biru. Sagalo arato nan bawa kandak nan ambiak biniang. Kandak nan ambiak biniang. Hai! Hei! Kamari pun di sini tidak ada perintah pada nyawa. Manolah kalian nan barampek? Rundiang sarupo anak-anak. Kecek bak cando urang gilo. Kalau nan kuro di isinyo, bacarai nyawa jo badan, baru kalian dapekkan. Tadanga dek wang dak? Deh, takalian inyo. Ha. Deh. Siaknyo. Agiah tam. Deh. Agiah tam. Ah, aman ni, takalincik ni. Ni, tunggu. Ibo ambo ni. Wih. Banyai. Ya. Banyai. Wih. Waktu hitam. Hati-hati, Tam. Lah bunuah kali. Kaki, kaki. Oh, ni kalau ni, pulang. Ini sarawa tangga. Boleh, eh. Sarawa tangga. Tangga, ni. Ah, jadi tam. Eh. Lah, rokok koniang. Rokok koniang, eh. Eh, rajang tam. Eh, dapek inyo ni. Soki kami, mana? Soki kami, mana ni? Banyak punyo den, agiah punyo. Ya ampun. Pacak cium juo. Anda tam. Udah. Ambil. Apa ni, Bu? Hai! Awak ka magi, ka magi, eh? Deh. Mati yang paling mau cakap ni. Dah, oh, Nyek. Kali sia ko, Nyek. Jan lupo ni, Bang. Alah. Ah. Ah, dikujuik ni, Nyek. Ronde ketiga. Ronde ketiga, eh. Kito noleh dia. Cako kura-kura aja, Bang. Itu, ha. Nah. Selesai lah kali balimo. Ndak malu lawan dia, ni ketek dia. Bunuh kali balimo. Deh. Lah. Alah. Nah. Oh, iya. Ko. Sasak padang ka rimbo ni. Rasai sakali balimo. Ah, godang lagi. Bantai, bantai sakali. Ha. Kalau ado nan mau tanggai. Manjarak lagi. Eh. Oh, iya, eh. Agak balimo ni. Oh, iya. Lah, mati. Alah. Oh, iya. Ini, oi. Oh, iya. Eh. Alah. Lari, balimo. Lari, balimo. Ronda. Iya. Eh, mati. Eh. Bawa dah balimo. Eh, ini oncu tu baru kejo inyo baru. Lah. Mati. Gigi. Paham, balimo? Barampek sakali. Deh. Ya, alah. Oh, balimo. Itu inyo taruih yang jeliak aja tu. Banyak ni mah, 267. Ah, lah, Nyiak. Ko ciek, Nyiak. Ah. Ah, ambiak, oh. Ah, dah. Dah, dah, ambiak lah, Nyiak. Alah. Ha. Dak pulo lah. Weh, bunuh. Bunuh. Nyiak. Nyiak, nyo babunuah ni yang aia, Nyiak. Aia? Iyo. Agiah dulu. Jan, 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 jan. Agiah aia, Nyiak. Jan. Mani aia ko dah agiah. Neh, jan lah, Nyiak, mambunuah, Nyiak. Mambunuah urang tu bagi aia. Neh, jan ampun, Nyiak. Kueknyo ko, Nyiak, oi. Iyo, Kak. Nyiak, suruah lah tangga. Agiah, Kak. Boleh lah, Nyiak. Boleh, Nyiak, oi. Ayo ka minum, Bang. Angguang. Angguang, Nyiak. Kin. Oi, Nyiak. Lopeh. Nyiak, Nyiak, agiah, agiah. Lai, lai, lai kunci dia, Nyiak. Dia lakang kuncinyo. Eh, bali mo ndak lo, Nyiak. Alah. Bunuah buliah. Nyiak, ndak buliah. Bunuah buliah. Tu bako, babunuah, Nyiak. Babunuah. Oh, Nyiak, kena mati, Nyiak. Hah? Lah kuek je bagi aia je ko. Alih aia je. Alih, alih. Bunuah lah, Brimo. Oh, Nyiak, kena mati dah, ambiak kito sorang-sorang. Kan rinci, ha. Ha. Pagaron mau dodoliaknyo. Ah, tunggu dulu. Dirapian ditek dulu sebelum nyo. Ndak barapian dulu. Ah, Nyiak. Pacikan. Syaratnyo jan dirapian dulu, Brimo. Oh, ah, sek. Kalau sedang matahari tabik juo, Nyiak. Eh, taruah tangga, Nyiak. Eh, eh. Tangan, tangan. Eh, Brimo, jan rapian lah. Dak. Boleh lah, api-api gue, ye. Wah. Oi. Ini kamari sia? Kamari nyo. Moyang leo beda. Hei, ka bini tengok dulu. Ah, cari ka bini dulu. Nyiak, ka laki kau leh, Piak. Ah. Hei, Nyiak, laki kau leh, leo beda kau. Nyiak. Eh, alah. Alah, alah, alah. Neh, ni surang tangga, Nyiak. Olah tu. Ah, jan, syarat, jan lapian bali mo. Jan lapian dah. Ah. Bini. Tolong bali mo. Nyiak, doso kito mambunuah urang. Dah, doso, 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 bali mo. Nah, iyo, iyo, doso. Weh, bali mo, siap-siap. Satu, dua, tiga. Di bawah, di bawah ini. Caliak, caliak kau, caliak kau. Mati ang kau, eh. Bokap. Ini yang lain, Kap. Ini yang, ah, tu. Neh, dia nak kabur, kosik ni. Dan jua surut, maka kembali. Indak nyawang lai. Deh, dipang juo murid ni. Sampai dulu. Aku. Olah sampai ni. Olah. Olah, Pek. Olah. Balik je dulu. Dah. Tajam kamu. Agak ni, pacik ni, arek-arek ni. Katik, katik. Niak. Katik. Eh. Tabalik. Eh, hilang dia. Eh, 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 eh. Eh, alah ni. Ah. Ambiak dulu. Lain ni. Tagendeng balakang ah. Tong ka muko. Tidak lah, Nyik. Tidak lah. Eh, biak. Kamari apo di sini? Kau tak paralu, kau rancak, kami buruak. Eh, buruak. Apo tu? Ambiak dulu. Yang buruak kau dua. Hei, buruak. Kamu ini. Kau. Hei, kamari buruak kau. Eh, eh, jan, jan, jan. Punah kito. Punah kito kalau bunuh, eh. Jangan, jangan, jangan dulu. Saya apa? Ha, ayam ambil. Eh, Piak. Kamari buruak kau tak paralu. Ini lo kami kali dia buruak tak paralu. Kau rancak, Piak. Ha. Ha. Kami rancak-rancak pulo ko, Piak. Urang tu. Tu baik ko, dia oniang aja. Bisu ko bini ang ko. Mungkin, ya, mungkin. Bisu, mungkin. Laki ni apa ni? Hah? Ekon jo leli, ekon. Hah? Oh, ih. Oh, iya. Alamu amek ko, iya. Iyo. Eh, jan, jan, jan. Manolah kalian nan barampek? Usah dibunuah badan ambo. Ikolah. Turun balalu kami. Pailah kau. Olah, Nyek. Eh, Palimo. Jan. Ngeten. Banyak ni. Baik, Palimo. Iyo, iyo, iyo. Baik. Wah. Dia omelnya. Cuba lagi. Palimo cuba. Hei! Ah, Palimo, baliak. Ibo cembonyo. Ini, ini bagi, ini. Bagi tu. Ah, Palimo. Kau lihat, Palimo. Eh, kama kau, Nyek? Bawah, Nyek. Bawah, bawah, Nyek. Wah, wah. Olah. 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 Ini. Wah, mati. Wah. Bari manggari. Ah, berarti nak mati ni. Iyo, kalau nak mati, bawa kito. Doso mambunuah kito indak. Doso manyamun iyo. Indak, jan, jan, jan. Ah, jan leh. Ini kito. Puro kito bagi deh. Di pondok lah kito bagi, yo. Puro je, jam ni mah. Iyo, dia mau cakap. Dia ingat, bro. Ma, bro, bali mo. Bali hitam, iyo. Hitam lari tu, kan? Iyo. Ha. Kan konyek. Eh, iyo lalu. Ha, iyo lalu. Ha, kini bagi tu. Kito bagi tu banyak. Lah. Dek bali mo ampek, batigo, ambo ampek sarang. Iyo. Ampek. Tu gali inyiak namonyo. Asa urang inyiak ajo lah, mano kio? Pokok dibagi. Kalau tujuah gunang malipek. Abih paket, Kak Ti. Iyo, Kak. Iyo. Sapaket gunang pun nambah rampek. Jan jo Bang Imam. Kan bisa isi kuat sare kan? Akak ni kan? Akak sini kan? Lah sanang ati si panyamun mandapek puro jo isinyo, saedar bacarai jo pamimbang. Bacarai jo pamimbang. Nan dialiah tujuan kisah, sungguah baliau sanang dunia, tungkaran tahun nan salapan. Tungkaran tahun nan salapan. Ado saurang rajo mudo bagala. Sudah langsung, Kak? Sutan Limbatuang, Kuto Ular Batang Rantau. Kuto Ular Batang Rantau. Sutan taniaik nak baburu, ikan ka gunuang ka tujuah, lalu dipanggia lai dubalam. Dubolang Ampalimo Garang, Jalujuah Tanun Sibuayo. Agak kamari malah tagak, ado sabuah ka dibao. Ambo nan Ampalimo Garang, Dubolang Tanun Sibuayo. Ampunlah Sutan Limbak Tuah, rajo rantau nan salapan, kito ulang batang rantau. Dek imbau Sutan, ambo tagamang. Di ma ko landu nan malangga, ado ko bugi nan marampak. Oh Sutan bari kato nan sungguah, nak sanang dalam hati Sutan, sajuak di dalam kiro-kiro. Dubolang Ampalimo nan bijak, Jalujuah Tanun Sibuayo. Tantangan diri badan dubolang pado wakatu iko kini. Tantangan diri badan ambo, nyato tacinto nak babunyi, eten ka gunuang kelok tujuah. Di hari sahari kini, sapanjang gala salapan, kutiko limo mangatokan, baburu raso ka mandapek, ruso taruih didapati, lah manggarak ka tapak tangan dubolang, mandapek ka jari manih. Namun baa tu nan kini, pihak di diri badan dubolang. Baoklah anjiang hitam, anjiang hitam nan gatok salak. Cukuikkan alat jo sinjato, sarato tombak jo gumalo. Itu jo titah dari ambo, dubolang sugiro kini juo. Indak, di ma? Di iko, ha, di arah iko. Indak, di arah apo? Ampunlah Sutan Limbak Tuah, rajo rantau nan salapan, paputolah batang rantau. Sagalo kisah dari Sutan, ambo pacik dianggap arek. Bako sarakiaknyo ka tabang Sutan, miki sarencong ka putuih, tibo di desa dengan juo. Pado wakatu iko kini, Sia tu, Mel? Nak ambo baok anjiang hitam, anjiang hitam nan gagok salak. Oh Sutan, tolong ambo iriangkan, ambo sandang malah tombak. Sia? Pai ka WC. Limbak Tuah lah pai baburu domba di balakang. Kui jo alat jo sinjato. Kui jo alat jo sinjato. Niatan Sutan maso itu anak guru sojalan, ka gunuang kalok tujuah. Hitung dulu. Iya, Pak, sambung. Kelok tujuah lautan duri, biaso banyak ruso jalan. Kini diuni anak mudo. Ndak masuk yang tabunuah tadi tu. Yang ado bunuah tadi mah, ma nyo ndak masuk. Ndak masuk ado tu. Ah, sudah mati yo. Ado tambahnyo nah. Tadi bara tadi? Barang pajaninyo dapati sajo diraih kasurenan, andai untuang batamu juo. Andai untuang batamu juo. Si Rajo Mudo nan lah bimbang, kaluar bagantuang di aka manjulai. Bagantuang di aka manjulai. Sutan manitah kaduo balang, pulapakan anjiang itam, supayo niatnyo sampai. Banyak salam, salam, salam ka salam. Gadang Tasiun Pariaman, sabalah dulu bapagalantai, ombak badabu di muaro. Randai di siko diposekan, tantu carito tabangkalai, bak iko nak kami sambuang pulo. Banang salai tali kincia, ditariak Puti Rang Malako, dibawa ka pakan. Nantikan kami masa bailia, baraki arak kami sakatiko, basaba dunsanak agak sabanta. Alah. Istirahat dah. Istirahat. Mungkin minum, mungkin minum. Lelah ninyo dah.